Pamiarsa, pawewehan kasus COVID-19 sane kauningin Bali ring tanggal 13 Juli kauningin tedun yening saihang ring rahina sadurungnyane kantos 125 persen. Nanging kasus harian kauningin nincap kantos panyatusan kasus. Nanging pasien padem nenten kauningin, selanturnyane kawentenang pasien kenak wenten langkungan saking wilangan pawewehan kasus kantos 70-an diri. Anut saking data Satgas Penanganan COVID-19 Bali, pawewehan kasus kantos 110 diri. Dadosnyane wilangan kumulatifipun langkungan 150 talian diri. Selehin saking data inucap, wilangan WNA maweweh 21 diri, 89 diri WNI, luire sane madue KTP Bali wenten 59 diri, KTP dura Bali wenten 18 diri, miwah kasus dura Bali wenten 12 diri. Indik pawewehan kasus pinih akeh rauh saking Badung antuk 50 diri, raris wenten Denpasar antuk 29 diri kasus, miwah pitu kabupaten lianan taler nguningayang kasus anyar. Inggan ring Gianyar wenten 12 kasus, Tabanan pitung diri, Buleleng miwah Jembrana suang-suang tigang diri. Klungkung, Bangli miwah Karangasem suang-suang kalih diri. Ngenenin pasien kenak wenten 74 diri. Pinih akeh rauh saking Badung wenten 24 diri, Denpasar 20 diri, Gianyar 10 diri, Klungkung petang diri, Tabanan tigang diri, Jembrana miwah Buleleng suang-suang wantah adiri. Wantah Bangli miwah Klungkung sane nenten nguningayang pasien kenak. Raris indik pasien padem wilangan kumulatifipun kantun langkungan petang talian diri, tur kasus aktif wenten 837 diri. Diah Dewi, Bali Post nguningayang.